Hello les amis, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Roblox. Et nous allons jouer à un jeu 99 si. Et vous regardez là, là en bas, on va voir cette fois mon visage et le jeu. Du coup, c'est parti. Alors, ok, on va avec du monde ou... Et oui, j'ai battu les 10 jours. J'ai battu. C'est battu comme vous voyez. Peut-être je vais avec 5 personnes qui veulent venir. Ah, il y a quelqu'un. Salut. En gros, il n'y a pas beaucoup de monde, peut-être. Ah non, je vais pas sortir. Hein. Il est quand même... non, en vrai, je vais sortir, il n'y a pas beaucoup de monde. Hein. Voilà. Je sors, il n'y a pas beaucoup de monde. Je suis sorti, il n'y avait pas beaucoup de monde. Alors, avant, on va... Qui veut faire une partie. Je fais une partie. Voilà, qui veut faire une partie, s'il vous plaît, monsieur, dame. S'il vous plaît, je suis pauvre. On va juste, s'il vous plaît. Juste la caméra, on va juste l'ajuster un peu. Voilà. S'il vous plaît, quelqu'un veut? Alors? Allez. On attend. On va faire une partie, je suis un youtubeur. On attend un peu. Moi, je me sers. Pourquoi? Je veux très vite le savoir. Ok. Attendez, on va juste se rapprocher un peu. Non. Juste que vous pouvez voir un peu. Oh, c'est bon. Ok, bon, oui, j'ai bien 3 jours. Qui veut faire une partie? Personne, bon, en vrai, je peux aller avec elle. Oh non. Bon, on va avec elle. Ouais, on est 3, ok. Première fois que je fais une vidéo avec moi. Et ouais, je fais pas bien. Il y a bien la tenue. Hein. Donc, dites quand même aux commentaires si vous aimez les genres de concepts sur 99. Là, parce qu'on va essayer de battre vraiment au moins les 20 jours. Allez, 20 jours. Juste 20 jours et c'est bon, c'est fini. Je ferai un live où j'essayerai de battre les 100 jours. Ah, et d'ailleurs, je vous ai pas dit, j'ai la classe du coup. J'ai cette classe. Ouais, j'ai mis la casquette. Ok, bon, je crois que c'est... Du coup, je peux déjà placer la carte, en vrai. Et... la place là, allez. Ok, maintenant on prend 2 et on va couper un peu. Hein. Allez, on va... Oh, là-bas, déjà, il y a une lampe torche, on y va. Hein. Ah, c'est vrai qu'on gagne 2 emplacements de plus, du coup on a 7 places. Oula. Attends, j'ai pas un... Ok, oui, voilà. On grimpe, hein. On grimpe. Oula. Hop, c'est bon. C'est vrai, ça fait longtemps que j'ai pas joué. Hop. Pourquoi? Oula, il y a un petit bug cette maison. Petit bug, il y a l'herbe, il n'y a même pas le sol. Si on peut prendre, c'est... pour prendre... Pas dans le sac. Hop. Oh. F. Ok, c'est F par contre pour prendre les trucs au sac. Hop. Là, on a des boulons. Pas ouf. Non, mince. Ok, j'ouvre. Oh, un charbon. Il n'y a rien. Peut-être il y a quelque chose.
Non. F. Bon, en vrai, ça c'est bien pour débuter, on va quand même prendre. Ça c'est quoi? Rien. Oh, merci. Merci, vraiment merci. Hein. Merci. Hein. Peut-être s'il est abonné, qui sait. Ok. On ouvre le coffre. Hein. Quoi? J'ai eu un bon sac. Et du coup, ça fait 17 places. On y va, mon ref. Toi, je peux prendre si tu veux. Je prends, t'inquiète, je prends. Je prends si tu veux. Non, ok. Y a rien. Ok, on peut y aller. Ouais, on va... Et ça va, il faut pas que c'est noir que ça, on arrive assez bien à voir quand même. Je sais pas si vous voyez bien. Vous voyez ou pas? Ça fait quoi? Ça augmente ou ça baisse? C'est bon, j'ai mis la luminosité. Oh! Ah bah attends, je prends. Si tu veux. Ah. Ok, bon, Oh, il est là. Crève, voilà, pars. Il est là. Découvrir, ouais. Pars-toi, voilà. En tout cas, n'hésitez pas à vous abonner parce que... Je sais pas, on était à 45 abonnés. Et on est passé de 43. Et il y a un youtubeur qui m'a arnaqué. Il m'a volé mon burrito bandito à 72 millions. Parce que je voulais faire un trade. Et je lui ai proposé de trade. Lui, il me donne une Lochicletera à 62 millions. Puis une Graipus Medusi Rainbow avec la mutation feu. Et après, qu'est-ce qu'il fait? Je le rejoins. Il attend un petit moment. Puis, qu'est-ce qu'il fait lui? Il me reprend la Chicletera, Bichicletera, l'os Chicletera. Puis, il me bloque. Heureusement qu'il a un autre compte. Mais je l'ai bloqué. Donc vraiment, franchement, je suis pas trop... Je suis triste parce que c'est de mon meilleur. Ouais. En plus, avec cette cache, je crois qu'il y avait pas un truc que la miam, ça descend plus vite. Ça descend moins vite. Alors on va descendre. Ok. Qu'est-ce qu'il y a? C'est... voilà ça alors. Ok. Patte de lapin. Allez. Ouais, je vais pas tuer des lapins, ils sont mes amis. Les lapins, c'est tous mes amis. Donc juste, ouais, encore les 3, c'est bon. Ouais. Un F. Ok, bon. Il y a le premier enfant là-bas. Si je trouve une lance, je vais le faire. Voilà. Je me défends quand même. Ça fait quand même de dégâts ça. Oh. Il y a un coffre. Faut que j'aille le fouiller. On prend quand même ce qu'il y a. Largement. On va prendre ça. Ok, ça ouvre. Salut. Bon, on a eu quoi? Oh, un pistolet. C'est pour prendre et pour prendre aussi. Ok. Je peux aller me le faire le loup. On a combien de balles? 12. Ok, je pense qu'on peut se faire l'enfant. Juste aller prendre ça. C'est que le loup il me va pas. C'est bon, il m'a pas vu. Oh non, mais il y a tous les loups partout là. Faut que je longe ça. Attends, là-haut, il n'y a pas des trucs. Je vais fouiller ça, puis après je vais essayer de sauver l'enfant. Non. Hop. Ok. Ok. F. Ah non, c'est... Alors, F.
Il n'y a pas beaucoup de pièces. Ah, là-dedans, il y a des pièces, là. Et encore un coffre. Attends. Ok, c'est tout. Canne à pêche, pas utile parce qu'on peut l'avoir. On peut l'avoir dans les coffres. Donc pourquoi déjà le marchand il y a la canne à pêche? Ok, maintenant il faut que je longe ça si je veux pouvoir aller sauver l'enfant. J'ai mon arme. J'ai la hache au cas où quelqu'un voudrait m'attaquer. Mais vas-y, vas-y, il fait nuit. Non, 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 il y a celui-là. Voilà. Allez, maintenant arrête d'avancer. On tire dessus. Allez, on n'a plus beaucoup de balles. Il faut qu'on arrive. Technique, viser la tête. Hein. Allez, je me barre. Première fois, je prends l'enfant. Hop. Ok. Ah, il y a le cerf. On a. Ça, un bandage. Oh, bon, je suis un pile que j'obtiens un bandage qui pourrait nous être utile plus tard. Et bien évidemment, elle doit mourir. Elle est où? Elle est morte là-bas. Qu'est-ce qu'elle va faire là-bas, à l'autre bout? Elle va à l'autre bout de la terre aussi. Hein. Ah non, non, ok. On revient plus tard si ça te dérange pas. Parce que sinon je vais crever. Hein. Je vais crever de mort, je vais crever de mourir. Donc je cours, en plus j'ai la dalle. Faut que je reviens plus tard, ok? Ouais, on revient plus tard. Je reviendrai plus tard. Je dois manger juste. Allez, on peut y retourner. On prend bien le sac. Et on y va le chercher pour le prendre pour prendre. En fait, j'ai abandonné parce qu'il y avait un loup et il était de me tuer et je voulais pas mourir quoi. Ah bon, il l'a pris. Oh, non. Non, ok. Ok. J'ai un loup, c'est bon, j'ai. Allez, on va pouvoir la sauver. Peut-être que c'est un abonné, hein. C'est un abonné, je veux. F. Bandage, C'est bon, elle est vivante. Salut. Ça va? Il n'a pas l'air de vouloir me parler, mais c'est pas grave. Moi, je vais rester de mon côté. Hein. Bon, alors... Oh. Faudrait bien qu'on améliore le feu. Allez, je vais essayer de tenter d'améliorer le feu. C'est dur. Tiens. Ok. Hein? Ah, mais j'ai pas le sac. Ah, mais tout, j'ai autant de trucs. Attends, on va essayer. Ah, ouais. Ça, déjà, on prend. Ça pourrait me servir. Et ça, on va mettre. Ok, on a déjà une lampe torche. Il faut qu'on aille... Attends, il y a combien de bois, là? Il y en a 3, il en faut encore 2. T'inquiète pas, mon lapin.
Je vais pas te faire de mal, mon lapin. La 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 la. Oh, que c'est beau là-bas. Ceux qui ont la ref et qui ont déjà vu cette vidéo, abonnez-vous. Ah non, écrivez-moi un commentaire. Oh, que c'est là-bas. Alors les amis, on va se dire à très bientôt.